Shalom nabon uvin. Society kiputna thudol in thu gasei leu hen, lamkai le luboh nei ding hi apoimo in. Ajeh chu mi hoitup le ding ham, ahilouleh mipi chunga natoh vaihom ding, ahilou mipi chunga mopo ding khat le ni beh chu society sunga umlou ahile chun society kiti chu ding jou ngai ngai lou ding ahin. Chule hiche lamkai hung kilhengdoh ding pa chu pha hen lang pha hih jongle, langkhat langa chu mipi ho chu aphun ding, abou tam ding, ti chu hung um tei ding ti chu hetsa ahin, ajeh chu lunggel le hin an kibang lou ngen ihiuvin, hichu ahithei ding mong ma ahin. Ahile hiche jeh a chun mipite chunga chun sei ding chu kanei pon. Chukit le alangkhat langa insung kiputna dol a ivet kit ahi jongle, insunga chu luboh khat beh, insunga mopo ding khat beh umlouna insung jong chu ding jou kit lou ding ahin. Huti jeh a chu ivet nom u le ikhol nom u chu ipi ham tile, hiche lamkai hung hi ding pa ahilouleh insunga luboh hung hi ding khat chu amapa chung chu ahin ivet nom u, lungkham um chu. Ipi jeh a ichu isei ham tia ahile, lamkai khat, luboh khat hi ding, mi chunga vaihom ding, thunei ding ti hi ipi jeh a mihem in idei thei u ham? Ipi jeh a lamkai hi ding kidei ham? Ipi jeh a luboh hi ding kidei ham? Ti chu lungkham aum kasah in. Thupat masangin idoh thei u chu ipi ham tile, ipi jeh a mihem ho hin min eija hen lang, eiphatbol u hen lang ti hi, hibanga hi igel khoh hidem? Igel khoh dan dan u, igel poimo dan dan u chu ipi ham tia ahile, thil khat bolkhel ti talou a, thu khat, athu a, thu khat meimei seikhel jeh a jong chu, seikhel ham, lahkhel ham jeh a jong chu, simmo dan a kila thei, musit dan a jong kila jeng thei. Nupa kikah hihen lang, loi le pai kikah hijongle, kinah kibouna, kitha kimatna chan jong kilhung thei kit ahin. Ahuti le, a ipi pen laitah jeh a chu, mi thusei chung ho po a chu, deilouna lungthim hung kipu a, noisena lam, simmona lam a chu kiheidoh jeng a, hichu kilainatpi a kithuhthim theilou ahidem ti chu lungbuina ahin. Ahile, hiche min eisimmo, einoise da hen lang, eijabol u hen lang, eiphatbol u hen lang, tia lunggel inei pau, idei pau hi, ahoi ahidem, ahilouleh ase ahidem ti chu ahin. Alangkhat langa isei thei kit u chu ipi ham tile, min eisimmo lou ding, einoise lou ding, tia eijabol diu, eiphatbol diu, tia lunggel kinei hi, adihna chan um kasah in. Ajeh chu, mihem kiti hi, Hashem, Pathen lim le mel pu a ikisem ahin. Ahuti le, eisimmo tapou, eimusit tapou chu, Hashem mel pu a kihi jeh a chu, Hashem simmo tabang ahitan. Hiche lama chu ivet a le chun chu, eisimmo khat chunga chun, lunghan thei, lungnat thei na ding lampi um dan in apot kit in. Ahinla langkhat langa isei kit ding ahile chun, kisimmona, kinoisena a igel ho chu, eijot themmo a kihi dem, ti jong chu lunggel um kit in. Ti chu ipi ham tia ahile, ikiletsah jeh ham ahilouleh, ikichapousah jeh joh ahidem, ipi lampang joh jeh a chu, eijong kimo thei, mei thei ahin. Chutabang ma a chun, lamkai le luboh deina jong hi ivet ahile, min hin ja, min eija ding, tia deina khat ahin. Ahile hiche lamkai hi nomna lunggel kinei jong hi, kiletsahna, mi chunga thunei nomna lunggel ken jeh ahi jo dem, ti ahi. Ahile, hiche chu iseina lou chu ipi jeh ham tia ahile, ivet ahile lamkai khenkhat chu, lamkai hung kilhen, lamkai dang, ti taute hung kilhen kalse chu, hiche lamkai lui ana pupa chu, community ahilouleh society lah a chu, kinungthah kit nom talou chu. Ipi jeh a tile, ajachat jeh jong hi mei thei, kihe talou. Ahivanga chu society lah a chu lut nom talou, che kit nom, kile kit nom talou chu. Kipam sedoh pepe ji ta chu ama chu. Ahile hiche tabang lamkai hi ding, luboh hi ding kiti chu thilpha ahi ti ding ahile chun. Ahile hibanga chu thilpha lamkai chu thilpha ahile chun, lamkai hina hung kikhel a chu ipi dinga jachat lama agel a alah thei ham le, ti chu question doh thei kit ahin. Alangkhat langa ase ahi, lamkai hi thilse tah ahi, tia igel kit ding ahile, ahile lamkai chu ase ahi ahile, ipi dinga abul a pat a chu lamkai ana tuh kit ham, ti ahin. Ahile hiche lamkai ana tuh chu min ajabol ding adei jeh ham le, ahilouleh mi chunga ama bou in vai ahom ding, thu anei ding, hinla ama chunga chu koimacha in vaihom theilou ding, thunei theilou ding, tina hi kit ahidem. Hiche chu ahi e ti kit ding ahile chun, hiche chu kiletsahna, kichapousahna hi kit thotho kit ta. Ahile ipi jeh pen laitah a chu lamkai hi ding, luboh hi ding hi idei thei nalai u ham ti chu ikhol thoh, ivet thoh ahile chu lungkham um mama jing ahin. Ahile ihet ding u chu ipi ham tia ahile, leiset a hin molna chi ni aumin, khatna te chu sap pau in naive akitin. Chule khat kit te chu ipi ti kisei ham tia ahile ignorant akitin. Hichu hin hilchen leu hen. Naive kiti chu eipau a in hilchen ding le chun, eipau a chun mol ani nia chu mol gelgel ahiuvin. Amol le amol gelgel ahiuvin la. Hiche in hilchen phat le bou hung kikhi ahiuvin. Hiche molna chijat khat te naive kiti te chu koi tabang ho chu ham iti ahile chun, amaho chun umchan khanchan jong ahoi anei mei thei u, khankho nunkho jong ahet mei thei u, anei mei thei u. Chihna jong ijat ham khat chan anei mei thei u. Ahivanga ahetlou jong tamtah um kit. Min aha sei jeh ham, ahilou ahile, aha thum jeh ham a chu, abat phah lou, ahet beh lou chan a jong chu akiphatlam jeh a chu amoh bol ti jong um thei hin. Ahin khonunga chu ipi kasu ding ham, ipi hung suh ding ham, ipi hung pot ding ham ti jong hi akigalmu phah kit pon ama hin. Amol jeh a chun. Amaho tabang ho chu sappao a naive akiti in. Hiche chu Ivrit pao in Am Haaretz akiti in. Hiche chu hoiya kimu ham tile Am Haaretz te thu kiseina chu Pirkei Avot, Pate Thuchih, chapter 2na, Mishnah 5na a chu ipi kisei ham tia ahile, Am Haaretz hina nei khat chun michonphate nunchan khanchan hoite ti taute. Amaho lhunchan chu alhung jou pouve ti chu. Chuchun Am Haaretz te umchan hin tin. Ale alangkhat langa molna chinina te chu ignorant iti teu chu koi tabang ho kit tabang tia ahile amaho hi umchan khanchan jong neilou, khankho nunkho jong neilou, he jong helou, chihna le hetna jong nei dihlou, thu le la khol ding jong golou, angaitona vang pang khalou, kipatdoh ding jong golou ahiuve ti chu mo. Ahivanga kisong tah a hinkho aman thei kit u ahin amaho hin. Lungkhamna jong neilou, lunggimna jong neilou, sappao a ignorant is a bliss ati. Hiche mi molte, ignorant kiti te hi, leiset a mi vangpha pen ahi ati. Ase langa asei uvin ti chu ipi jeh ham tile amaho dinga hin imacha hetna neilou jeh uva chu, imacha chunga jong lungkhamna jong neilou, lunggimna jong neilou, putnatna jong neilou, lainatna jong nei theilou ahiuvin amaho, imacha helou ahi jeh uva chu. Mol val, mol behseh u ahi jeh uva chu, amaho tabang ho hin thil kiti khol ding dan jong gelphah jong anei pouvin, amol val behseh jeh uva chun. Chihna jong hi iti kikhol ding ham, ipi ti het ding ham ti jong hi akhol pouvin, ahinla, ijou sei uva chun. Hiche amol toh vang uva chun, kisong tah in hinkho mang kit uvin. Ahe ho sanga jong chu, ahe tahtah ho, thu le la he tahtah ho sanga jong chun, akihetsah jo nom kit uvin ahin amaho hi. Hiche chu Ivrit pao in bur akiti in. Bur kiti te chu hoilai kimu ham tile, ijou sei nau, Pirkei Avot, Pate Thuchih, chapter 2na, Mishnah 5na mama chun akisei in. Bur hina nei khat chun, ipi ti kisei ham tia ahile, bur hina nei khat chun, chonsetna ding jong, chonsetna jong hi, tijatna neipon, bol dinga, bolna dinga hin, chonset bol ding jong hin, tijatna neipon, lungkihna jong aneipouve ti chu amaho hin. Ale, hoiche pen laitah jeh a chu, hiche, itiu chu ipi ham tile, hetna bulhing lou jeh ham, ahilouleh, thu le la hetna neilou val jeh ham jeh a chu, lamkai hi ding, luboh hi ding, ahilou min eija bol ding chu, hibanga igel khoh nalai u ahidem ti chu question chu kichai theilou ahin, ajeh chu ipi ham tile, isei pau hi question sao tah hung hi toupeh ahin. Abul langa nasei got dan u chu ipi tin sei uvem tia ahile, Hashem lim le mel pu a eikisem ahi jeh a chu, min eisimo lou ding, min eiphatbol ding, eija bol ding, eisimo uva le Hashem simo ahi tia isei kit ding ahile chun ahahsatna kit chu ipi ham tia ahile, Bible ivet ahile, hetthei pen dinga chu, sang tahtah, mi jabol chang tahtah ho, hetthei pen ding uva, ipau Abraham, ahilou le Moshe, Leng David, ti ho chu ivet ahile chun, milen cheh, ja um tah cheh ahiuvin. Ahile kidang tah khat chu ivet ahile, amaho le amaho chunga chu ipi ti kisei uvem tia ahile, ipau Abraham chunga chun veleu hen. Genesis bung 18, chang 27na a chu, ipau Abraham ipi kisei ham tia ahile, keima leiset a leivui kahi bouve, ti chu. Ti chu leiset a leivui kiti chu, min adeidei a achotpha thei tina chu, imacha hilou, imacha letna neilou, lalna neilou, min adeidei a abol thei, achot thei, tina ahin. Chule, Leng David a ivet kit ahile, Psalm 22, ti chu Psalm lekhabu jong a Bible in pu intin, abung chu 22 hintin, Bible khenkhat a chun chang 6 a um thei, khatvei tengle chang 7 na hung hi thei hin. La asei chu ipi ham tia ahile, keima lungtol bep kahi, ati chu. Lungtol kiti khu, anem a, anem ahin. Min achot jongle pohkeh ing thei, keh ing thei ahin. Imacha thahatna neilou tina ahin. Chule, Moshe Rabbeinu a ivet kit ahile chun, Exodus bung 16, chang 7na a chu ivet ahile chun, ipi kisei ham tia ahile, Am Israel te hung kiphin uva, a chu, ama toh Aaron in adonbut nauva chu, ipi ti adonbut uvem tia ahile, keiho ipi kahi uva, keiho chunga naphun u ham tia adon u chu. Ipi kahi uvam, imacha bol thei sei thei kanei pouve, ati chu. Ahutile hilai kona imudoh u chu ipi ham tia ahile, Hashem lim le mel pu akihi mana chun, min eija bol teitei ding, eilim bol teitei ding, eiphat bol teitei ding, ti pa chu pansatna nei thei kit ahi tapon. Ahile ina doh u, lamkai le luboh hi ding, ahilou le mi jabol chan ding, ti idei nau hi, ijou isei u. Ihet nau abulhin lou jeh ahidem, ahilou le thu le la hetlou val jeh joh a chu idei kha u joh ahidem. Ana velha kit leu hen, ihetsa u ham, ihetsa u lou ham, ti pa kivet lhahna neileu hen. Gemara a, Sota lekhabu a chu, page number 13B na a kimu dan a chun, Rabbi Yehuda kiti pa hin, Rav kiti pa mina hi thu khat ana seiyin, hitin ana seiyin. Ipi jeh a Yaakov chapa Yosef chu asopi ho sanga, asopi ho jouse sanga chu ahin kumkhu chu chom jo ham ati chu. Hitia chu thu ana doh e chu. Akum chu ana veleu hen khat khat in, iti dan a chom jo ham a chu. Akhatna atahpen a pat in pan leu hen, Reuben chu kum ijat ana hing ham tia ahile, 125 ana hingin. Anina a Shimon ahin, Shimon chu 120 ahin. Athumna a chun Levi chu 137 ahin. Alina a Yehuda ahin, ama chu 119 ahin. Angana a Issachar, 122. Agupna Zebulun chu 124, sagina a Dan 125 ahin. Abana getna Naphtali chu 133 ahi kit in. Akona a Gad chun 125 ahin. Asomna a Asher 123 ahin. A11na Binyamin chu 111 ahin. Achaina a Yosef chu 110 ahin. Ale, akhang u akum u ivet ahile chun tahbeh in, Pau Yosef chu akum chom pen ahin. Hiche jeh a chu adoh ahin. Hiche a chu adoh a chu ipi jeh a ama kum hi asopi ho jouse sanga chom chom ham tia hi ana doh ahile, ama maman ahung donbutna a chu ipi asei em tia ahile, ajeh chu Joseph hinkho achom lona jeh chu ipi jeh ham tia ahile, asopite chunga hin ama hin kilamkaisahna, kilubohsahna pa hi ana keng e ti chu ana nei e ati chu. Hiche jeh a chu ahin kumkho chom ahi e ti. Chule Gemara mama Megillah lekhabu kiti page number 13B na a chu akimu be dan ipi kisei em tia ahile, Rabbi Elazar kiti pa hi thu khat ana seiyin, hitin ana seiyin. Koitabang alamkai hina ahilouleh aluboh hina tha aneina pa chu alamlou a aman ahile, Hashem in hiche alamkai hina ahilouleh aluboh hina tha anei pa chu alahpeh ding, kot akhakhum peh ding, chuteng ama chung bou hitalou a, achate, atute, akhang akhang a, akhang kichai tokah chan a chu, hiche lamkai hina, luboh hina, mi jabol channa kiti chu amu lou hel ding ahitai ti chu. Hoiya kona proof ahung lahdoh ham tia ahile, Job bung 36, 36, chang 7 apat chang 8 na chu, okay, khat in gasim leu hen, ipi ti kijih am. Amahon kiletsahna le kihoithosahna a ahin nei teng ule, Hashem in leng ho chu thihkhao in akan jin, genthei hesonan akanchah ji tai, akiti. Asei nom chu ipi ham tia ahile, leng kiti chu leng khelkhel tina ahipon, thanei khat tina ahin. Thanei ti pa chun lamkai hithei, luboh jong hithei ahin. Hiche chu lamkai ahilou luboh khat chun, hiche athaneina pa chu ahin kiletsahpi a, ahin kihoithosahna ahin nei teng le chun, Hashem in hi ipi ahin bolpeh ding ham tia ahile, hiche adinmun uva kona, athaneina uva kona chu Hashem in asotlhah ding, dinmun nem pen a koi ding, chebou chu hilou a, ama bou chu hilou a, acha akhang a, acha atu khang a chu, akhang kichai tokah a chu gentheina, hahsatna ho chun alhunkhumsah thei ahi e ti chu ahung sei ahin. Hiche jeh a chu kichih thei angai ten in, ajeh chu kichat gimnei lheh jengin, tijat um lheh jengin. Ale imu thei u chu ipi ham tia ahile, lamkai hina ding ham, ahilouleh luboh hina ham, ahilouleh min eijabol jeh a chu mi chunga hahim lou ding, hunam a thilbol lou hel ding ti ahin. Hijeh chun koitabang Hashem gina nei a khat chu, Hashem gina nei, Hashem kichat nei khat chun, ahithei chan a chu lamkai le luboh hi got lou chu hoipen dan hung pot tan. Ale hitia chu sei kit ding a chun, hahsatna kit chu ipi ham tia ahile, lamkai ding koi nom ta di tabang chu sei a le chun. Ajeh chu isei bang uva society khat, ahilou insung khat kiputna dinga chu lamkai luboh khat in apoh, avaihom ngai, amopoh ngai hi chu la. Hiche lamkai ding pa chu koi mi jouse tijat a lamkai ding nom talou ahile chun society chu kona ventup ding ta, kona puh ding ta, insung kona vet ding ta. Ale ahahsa kit tan, ale ipi lo diu tam le. Lamkai umlouna chu ithei kit mong mong lou ding, lamkai aum teitei kit ngai in. Ale lamkai ding chu la, ivet ahile tijat aum kit lheh jengin. Lamkai hi ngam ngam aum kit tapon. Bol ding pen, sei ding pen aum tapon ahile. Ale ibol thei pen u chu ipi ham tia ahile, Rapte hon eihilna dungjui uva chun, amaho thuchih pa chu chepi ding hin tin, ipi hung hil nom am tia ahile, amaho hin mipi ho hilou ahile, insung mite chunga chun het ding chu, Hashem kin abol theina diu ham, ahilou ahile, eima phatchomna khatcha umlou a, mipi ho le insung mite phatchomna ding bou chu gel ding, hiche chu bol ding. Hiche chu ibol thei a, igel thei ahile vang chun chu, hiche lampi bou chu, lamkai hi ding, luboh hi ding, pan ding, ti pa chu phal dan in apot in. Miching mithem teuvin eiseipeh be nauva chu ipi sei uvem tia ahile, lamkai kiti chu mipi chunga thunei tah a vaihom dinga kilhengdoh ahipouve ti chu. Lamkai chu. Ale lamkai kiti chu ipi ham tia ahile, lamkai hi ipi dinga kilheng ham tia ahile, mipi phatchomna ding le lolhinna dia vaisai le le vaihom le dia kilhengdoh ahin, ahilou ahile, mipi hon akingaina diu ham, ahilouleh akingapna diu ham a chu, hiche mi khat chu alhendoh u hi chu lamkai kiti ahin. Hiche chu ahung seilou nau chu ipi jeh ham tia ahile, lamkai khat hung hidohna dinga chu ichanga kilheng theilou ahin lamkai chu. Mipi hon eilhen teitei u ngai ahin, ichanga vote kilha theilou ahin. Hiche eikilhendohna pa chu, ajeh pa chu haimil got lou ding, ti deisahna chu hiche chu ihung seipeh u hin tin. Ale leiset ivet ahile Hashem in amisemsa ho, athilsemsa ho chunga hi khotona anei pa hi alet dan dan chu, hiche anei khotona nei, khotona anei pa hi alet jeh a hin ipi eibolpeh uvem tia ahile, akhang akhang a dinga hin lamkai kicheh, lamkai dihtah, tua ijot isei pau, mipi kingapna ding, kinepna ding, a vaisai le ding, vaihom le dinga, ahilouleh mopo ding, ti hi akhang akhang in hin, Khat le ni hi eikoipeh jing uve ti chu Hashem in. Hinla, aboina chu ipi ham tia ahile, hiche Hashem in eikoipeh pau, eikoipeh ho u chu, amipi ho chun ina kilhen khel ji uvin. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, amipi ho chu pha utin, Hashem lunglhainan um leu hen, hiche eikikoipeh pau, lamkai dihchet pa chu, Hashem in eidei lhenpeh pau chu ikilhen kha diu ahin. Hinla, isei banga chun koimacha chunga judge tia eikisol u ahipon, koimacha thutan dinga eikisol u ahipon, chungchona chu Hashem thilbol chunga thutan dinga eikikoi u ahipon. Jongle isei nom u chu ipi ham tia ahile, eiho phatlou jeh ahi ti pa chu ahin. Eiho phatlou jeh a chu lamkai dihlou ikilhen doh kha ji u ahin. Hichu eikimu, eijomo kichan ding. Hichu eihon ibol, mipin alhangpi a ibol jiu chu ipi ham tia ahile, eikivet louvin, lamkai pa, eimona pa kikhol louvin, eithilpha bol lou jeh a lamkai dih pa ilhen doh khel ahi ti pa chu kigel ta louvin, hiche eidei dan, eingai dan dungjui tah in ichon uvin, ilamlhah uvin, hichu lamkai ilhen uvin, achu ilamkai lhen pau chu deilouna ham khat hung um phat le chun, lamkai pa chu dehna ham ahilou ahile, lamkai ho chunga phunna ibol ji uvin. Thil dihlou tah ahin, thil hoilou tah, thil phalou tah ahin. Ahile, mihem ihiuvin langkhat a chun koima oimo tum ding, ngoh tum ding akium pon. Lamkai ho chu gamo ngoh ing theilou ahin. Jouse bang uva chu eima kimo chan phot ding ahin. Hinla isei doh nom u chu ipi ham tile, koitabang hiche nampi, namkol po dinga, nampi namkol gih po dinga hung kilheng doh tapou chun, anam mipite ho lolhinna ding ham, ahilou mipi ho kingapna ding ham, kingaina ding ham a chu lunggel ahin nei uva, ahung chon thei uva ahile vang, letna hihen lang, hausatna hijongle, thilpha jouse chun hiche lamkai pa chu anung ajui ding, ajui jing ding, akilhonpi jing ding ahi e kiti kit in Gemara a Yoma 22 b na akiseina a tabang a chun Samuel in hitin ana seiyin, Samuel kiti khat ana umin. Aman asei dan a chun, ipi asei ham tia ahile, mipi chunga mopo dia hung kilheng doh khat chun, hausatna hihen lang, lolhinna hijongle, hichun akilhonpi jing ding ahi. Hinla, itih tengle hiche hausatna le lolhinna chun akilhonpi ding ham tia ahile, amipite chunga lungset khotona anei ahile bou ahi ati chu. Chule Gemara Sanhedrin lekhabu page 92a a kimu dan a chun, mipite chunga lungsetna, khotona, lungnengna, chule kamnem tah a mipite chunga chon thei a, vaihom thei a chun, ahung lhung ding khovel, holam haba a, jing a jong chu lamkai dia amapa chu kilheng doh kit ding ahi e ti chu. A proof chu hoiya kimu ham tia ahile, Isaiah bung 49 chang 10na a chun akimu in. Gasim leu hen. Amaho lainatpi pan, tuina adunga apui le ding ahi, akitin. Amaho lainatpi pa, koiham amaho chu tile mipi ho lainatpi pa, ti chu koiham tile lamkai pa chun, tuina adunga mipi ho chu apui le ding ahi, tia asei nomna ahin. Hiche tuina pa chu hung lhung ding thu kiseina, Isaiah khu hung lhung ding thu ngen kiseina ahin tin. Hiche mipi lainatna dinga lunggel nei jing khat chu, hung lhung ding khovel a jong chu lamkai kikoi kit ding, ama chun chunglanga mipi ho chunga chu vai ahom ding, ti chu ahoi lama, thudih lama vai ahom ding, avapi lele ding, tina ahin. Abana kisei bena chun, Gemara kisei bena mama chun, ipi kisei be ham tia ahile, koitabang mi chunga thunei nom jeh ham, ahilou ahile, ama phatchomna ding bou ham kigel a, mi phatchomna ding gelpeh lou, ahilou ahile, min ajana ding bou dei jeh ham a, lamkai ding dei, mi chunga vaihom nom khat chu, achaina teng, ipi hung lhung ding ham achunga chu tia ahile, mi tahsanna jong akicha, mi tahsanna achan ding, mi tahsanna jong achan ding, koimacha atahsan ding akimu lou ding, chang jong chang jou talou ding, hiche mala a chu, mi ho joh chun, amimal u, amaho phatchomna ding joh a chu, hiche amapa lamkai pa chu ahin manchah diu. Amaho phatchomna dinga chu bou chu amaipha ahin hol diu ahi e kiti chu. Hichu hoiya kimu ham tia ahile Pirkei Avot a kisei banga chu. Pirkei Avot chapter 2, Pate Thuchih chapter 2, Mishnah thumna a chu kiseina chu ipi kisei ham tia ahile, hitia kisei. Ga translate leu hen Ivrit a konin. Mipi chunga kichih thei in, ajeh chu mihem chihna lhungpi in, mi khat chun ama phatchomna ding aum teng le bou, nahin phatbol intin, nanga kon phatchomna akimu laise in, nahin kinaipi intin, nahin kivoppi thei intin, nahin kihoutheipi ding ahi, ti chu. Hinla, nahahsat nikho, imacha nahilou nikho teng, koimacha in nahung kithopi lou ding, chule nanga dinga hung pang ding koima umlou ding, nakimu jou lou ding ahi kiti chu. Mishnah, Pirkei Avot a chu. Hichan ihin seinauva kona chu imudoh theiu chu ipi ham tia ahile, chomthei pena ga revise diu hilou hen. Mipi chunga hin lamkai ding, hin vaihom ding tia panmun hung channa thei dinga chun, lahna dinga chun, eima hin chonchan khat, Ahilou le, hina khat nei angai in hichu ipi ham tia ahile, mipi chunga, mi chunga lungsetna khotona nei thei ding. Ahilou le, mipi chunga phatchomna bolpeh thei ding, gelkhohpeh thei ding, mi kingapna hi theina ding, kahi theina dem, mi kingaina kahi theina dem. Hiti hichepa chu inei thei ding ahile bou chun, lamkai hi got ding. Inei thei lou ding ahile chun, hi got lou ding tina ahin. Uti lou a le gaosapna ikilhon khum diu hin tin, a danger lheh jing in. Hinla isei bang uva chun, aboi chu ipi ham tile, lamkai tuni chana lhangpi a ivet uva ahile, mipi ding bou gel a, ama ding kigel lou kiti chu, akimu behseh pon, um jong um maithei, ken kahe pon, kahet lou jeh jong hi maithei in tin. Hinla, mu thei pen ding in alhangpi a chun, aum beh in kahe pon. Ahile lamkai khenkhat chu ipi ti kit tam tia ahile, amaho lunggel ngaidan a chun, lamkai kihi ta, tua hin mipi ho kaphoh thei tai, kahil thei tai, mipi phona ding tha kanei tai, tina kigel jiuvin. Ahilou le, insung dinmun a sei ding hijongle hen, thu khat iga sei ahile, umdan chu mipa khat koman kahoupi lou, nang umchan din nang kahil ta leu hen. Ahin sei masat ding pen chu ipi sei ding ham tia ahile, ka insung kathu thu, insunga kathu bou chi, kaji kathu, kacha kathu, kahinkho kathu, ti hin lunggel anei uvin. Hinla, het ding chu ipi ham tia ahile, lamkai hi man a, ahilou le, insunga mipa luboh hi man a chu, ilunga um jouse thu le la ho chu mo sei sei thei ahipon. Ajeh chu thu le la kiti hi, aseina ding mun aum in, aphat aum in. Ipi sei ding ham aum kit in. Koi koma sei ding ham, ijat sei ding ham, iti kasei ding ham ti hi aum cheh ahin. Chule thu le la ho hi isei masanga hi, eima le eima kigel phot, kikhol phot ji angai in. Ti chu ipi ham tia mipi ngaichat, ahilou le insung mite ngaichat, apoimo u, a basic needs, aneo pen a sei a, kemoja kahepoi, mi, insung dol a. Mipi dol a sei ding ahile, tissue kahepoi, tui don ding kahepoi. Hiche ho beh chu kaboldoh peh jou hinam kami ho, ti chu kigel phot ngai in. Hiche chu inei ahile bou chun, rights, mi chunga thuseina thei ding tha kinei hin tin. Hiche bon chu iboldoh jou lou a, a basic needs ho beh bon chu iboldoh jou lou ahile chun, mi chunga thu hin sei ding ti hi rights koima chan eipeh lou ahin. Hichepa chu kihet kit ngai in. Hiche isei jouse u chu ihetsa u ahile, ithudoh u, abul a kinungle kit leu hen. Ahile ipi jeh laitah a chu lamkai hi ding, ahilou le min eijabol ding, luboh a pan ding, ti hi idei teitei nalai u ahidem, ti ahin. Ahile mudan a ivet ahile vang, eiho hi, eimi society sung ivet ahile, naive ti chu hetna, thu le la hetchenna bulhing lou, ichehnau bulhing lou jeh joh in, mu thei din kamu in. Kei mudan in kasei khel la, eingaidam un lang, nangho in ipi nagel uvam, comment a nahin seina dingin kahin tem uvin. Hiche naive hina thu le la hetchen louna kiti, ahilou le bulhin louna, hetchen louna ham, ahilou le bulhin louna pa hi, mihem a hiding ahin suhdam phot angai in hiche hi. Thil hoilou tah ahin. Thil hi khol be jing go utin, het be jing go utin, kicheh tah in het be go utin. Hetlou um ahita a jongle, kahepoi, ti utin, aheho seisah utin, helou sasa themkhat het man a chun, aheho sanga kihetsah got lou ding, thumo seisei pou tin. Ahi chu, ivet ahile, eimi society sung ivet ahile, alhangpi ahin, aphaval jong akium pon, aseval jong akium kit pon. Hiche chu ipi jeh ham iti ahile, ihetnau le ithepnau hi, bulhinna nei mi hi, akitam lou jeh ahin. Sap ten ipi ti sei uvam tia ahile, Jack of all trades, master of none, atiuvin. Ipi asei nom uvam tia ahile, thepna tahtah khat jil ding khel a chun, mi khat chun, thepna tahtah khat nei ding khel a chun, thil jouse hi bol thei hamham got ding, ti lunggel putna neipa chu kiseina ahin. Hichu eipao a ipi ti, eihon ipi ti sei uvam tia ahile, bolmo neilou, thepna jong nei dehlou, itiuvin. Hichu thil hoilou ahin. Hichu tabang chonchan hoilou tah chu Bible a jong kisei in, iti kisei ham tia ahile, hiche kiseina chu Bible a ivet ding uva le Kings khatna a chun, bung 18 chang 21na a chun, akisei in, gasim leu hen eipao in. Chuin Elijah in jong mipi lang chu ahin nai in, hitin asei tai. Itih chan nanghon lampi ni chu kalkhat a nason kop jing ding u ham? Pakai kitipa chu Pathen ahi natiu le ama langa cheuvin lang, ahiloule Baal lang joh adih joi natiu jongle kicheh in che tauvin ati. Ichan a chu, hiche simna kona chu imu chu ipi ham itile, thu le la hetna bulhing lou, hoilou dan chu ina mu kit uvin. Chule thu khat ga hap ve leu hen. Tumasang chun Prime Minister, Israel Prime Minister pa Benjamin Netanyahu in ahoulimna khat, thu khat asei nal kasah khat um in, ipi asei ham tia ahile, ipi chun mihem hi power, thahatna apeh ham ati chun. Hiche chu ipi chun apeh ham tia ahile, mihem eima le eima ikisinsah a, ikihambol a, hetna bulhing sangtah nei ding, thepna bulhing sangtah nei ding. Hiche chun thahatna mihem apeh e ati chu. Hiche apeh keu hilou a, agalmi ho jeng jong chu aloi phapen a panna thei ding, aloi phapen a hung pang jing ding u ahi e ati chu. Hiche asei, hiche chu asei chu nal ahin. Hiche a kona chu eihon ilahdoh nom, ijil nom u chu ipi ham tia ahile, eiho lah a jong hiche a thu kisei pa chu, aching athem, hetna bulhing sel, hetna nei mi, ahilou le thepna bulhing sel, thepna nei mi ihung tam teng ule bou chun, eiho a dia chu tha ahung pang ding. Chuteng igalmi ho jouse u jong chu, eitoh kiloikhomna ham, ahiloule eitoh kichanna dinga ham a chu pan ahin lah jing ding u ahin, amaho achang uva. Achaina in, I seinom u chu ipi ham tile, gal ho bol a kon a hin, gal ho jeh a jal a kon a hin, khovel hin semphat ding kiti chu thil um thei lou, thil hahsa mama ahin, hinla, hiche khovel hin semphat na ding a lampi dang khat chu ipi ham ti ahile, chihna bulhingsel le thepna bulhingsel i hin nei jal uva chu khovel hi semphat thei ding tahsan aumin. Hijeh chun i hung kitemna nom u chu ipi ham ti ahile, akoi akoi khentum umlouvin, kihambol cheh utin, midang chunga gal sat go louvin, eima chung, eima chang chunga hiche thil thah jilna ding ahilouleh thil thah hetna ding, thepna jilna dinga hahsatna i nei pau. Eihon hahsa i sauvin thil thah ga jil ding, ga het be ding, ga khol be ding kiti pa hi hahsa i sauvin i het pau chun i lunglhaipi uvin. Hichu hilou ding dol ahin. Hetna kiti hi khol be be jing ding. Rap ten asei dan uva chun, koi ham miching atiuvin. Miching kiti chu koi ham iti ahile, hetna khol be be jing, hetna hol be be jing pa chu miching title chang ahi e ti chu. Ahile koi ham mingol ti ahile, hiche hetna hol be be jing, khol be be jing pa chun, ka het jat, ka khol be, ka kholdoh jat hi apha khopset tai, ahun khopset tai, het be ding, jil be ding ka nei tapoi, ahin ti nikho teng le chun, ama chu mingol kiti ahitai, title pa chu, miching title a kona chu, mingol title a chu lut ahitai, ati chu. Hiti jeh a chu kihambol ngai in mihem hi nopsahna hi eineh chai thei ahin, i hinkho set setna, kipatna hi nopsahna ahin. Mihem kiti hi nopsa tah a, mo um um kiti pa hin setna akailut hintin, chai kisuhboi jing ding, kihambol jing ding, thil thah thah jil got ding, thil thah thah het be got ding, kichih a hin got ding ahin, kichih tah a hin got ding ahin. Hiche pa chu, mi tah in, eima chang gal pa chu i hin jo thei uva, hiche gal pa chu i hin sat uva, ahi ahile chun, gal dang kiti hi sat ngai talou ding, thil thah bulhing tah a i hin jil uva, i hin het ding ule chun, hiche pa chu i gal jo nau hintin, i joi sei bang uva chu, tin le chun leiset jouse hi i semphat na diu tha pa chu i khut a um ahin, tia kha kham in ten ipi sei uvam tia ahile, mihem jouse chunga hin Messiah hina thei ding tha anei e, tiuvin. Ipi jeh ham tia ahile, ajeh chu ama in, ama achang gal pa chu akisat jo ahile chun, hiche a gal jo jal a chu ama chun leiset asemphat thei ahin, hiche asemphat thei jal a chu, leiset a um jouse jong ahup thei ahin, hiche a le chun ama chu Messiah title jong chang jing thei ahi e ti chun, kha kham in te rap ten asei uvin. Hijeh chun, hiche thil thah bulhingsel a i hin jilna thei ding uvin, ahilouleh hetna thei ding, hahsatna maban a i hin to ding u tampi um ho jouse chu, hasem in i gal jona ding uvin, tha le jung hatna eipeu untin, ei malsom tauhen o. Amen.